voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu general conference labu mi hla Pathum Perhdan kan zir ho lenga masabera chuan conference labu number pakhatna Kristian Thalai te u ti hlahi Perhdan kanen masaberang helahi jin kan a standard ki an sakna ki a chuan jinia asanga si anyama di chuan D7 chuan in D hian karon ladona asanga G anyama A7 khang kewa kan mang tiang kan stramang down down up down up kan zom charcharang down down up down up down down up down up down down up down up Kristian Thalai te ulung rual taki lalpatana thok fauturi matiam lentum min kan ke pen rualin lalram idin tharzelang tharzela kan A7 lang til thatiata nasyama omni amaku chua kanisia chu thil thati chu kanom naturi lalpanna bua sailokani sang nalu lang kan wang lai ni te hiare lova he khovela kan cham chung hian chu wangin wangla unte mang chai lalpatani thok zelang chuan a chorus ludo na D7 book an mang theya til thatiata nasyama omni amaku chua kanisia chu til thati chu kan om naturi lalpanna bua sailokani adot lea chuan conference labu pani na kanung rengang Kristaah ti hlakha Perhdan kan zir ho leng hela hi masabera chuan standard ki an sakna hi karon soile photanga F in an la aniama C asanga hian B flat A sharp ponti thawa heta pom he theya chuan minor a hian D minor chuan C7 kan mang bokang mase karon sakna turki ya chuan C in kan langa anyama G minor A minor chuan G7 hi kan mang telang G7 chu tipona me theya tipona me the all sam theyang ber chuni ko jung chalin first string first fret ta khan metanga shri lina changin strum thla ekhana chuan hela po hianin strumming pattern ngai thau kan mang lenga ti kan strum leang down down up tikhano kan zom le charcharang down down up nun na Kristaah ka nei china tuar na phe na mal sona ka tharau chuan a changta kalom zel thin englai poi thuno kovel him na den min au ma se nu chon ram tanga to lo kovel nikin ni po lo theng ma se
harau ril ru taksa mal so mani ti kasya van kai nun ko pekto kani korasa khovel lim akan G7 zo ka katisual lim na ten min au ma se nuchon ram kanga to lo khovel nikin ni po lo ten ma se nung reng ang Kristaah suan abritsa Kristaah isua asua amarua alve kaming kahit hoving van hunate amanena min chutirta amen hallelujah tikha na hlapum pui chu chua kango du le third verse po kan zom theya kha kha chu kan thu thu adot le chuan number pangana kan jin konga ti hla hi a perdan kan zir ho leang he hla hi standard ki a chuan e finala a asanga b flat a sharp punti thawa chuan aniam asi minor a hianin f sharp minor kati g minor chuan d kan mang bokanga d minor hi kan mang tel bokanga khang keo kan mang theyo entirna chandam tu min shuai ro kan zin kong hian ate khan din kan lango chuan ke mai na karon sakna ki tura chun din kalanga asanga g yama e minor a hian e minor b minor chuan b ka mang tel dona khang keo kan mang lengo chuan he hla po hian ama miang tho khan strum dan ngai kan strum lenga ti kan strumang down down up ti kha no kan som le charang down down up kan zin kong ya lalpa min shuaila tui fonten min chi kan pil thuai done ilam kan lo hoi wa kan tlai ma ya lo nai ro o chan dam tu D7 akan luthai chan dam tu min shuai ro kan zin kong ya thi le trua tui fonten min chim renge D7 akan lenga kan din na lung pui nging ve ngai lo chuan van khen theng in min kai ang che kovelin min au ding le vei lama musit na au thong den min ron chonga harsat na kara kan mit tuai na min shuayang che chandam tu min shuai ro kan zin kong nga hian roa tui fonten min chim renge kan din na lung pui nging ve ngai lo chuan van thin thleng in min ka yang che dikhana third verse apo kal leng chuan ti song khatun chuma kan zir thei chu ni sela tam taka khachon solfang thlap in karon sa chuang lova aki khachu dik chuan karinga chuan ale peka enge acha in ti te analin ti ho te kha hemi conference labu chunga mi hi lo request le ula ka thei chin ron ti le zel ka lo tum don ni in zawai mang chavek ula